Gib ein Kind, hues du gewellt. A wat fir eng Flut vu räichlecher Gnod hues du bewellert. Du hues all d'Häerzer wéi zu engem eenzegen Häerz matenee verschmelze gelooss an all d'Säilengen zu enger eenzeger Säil matenee verbonnen. Du hues beweegungslose Kierper Liewen a Gefäll ginn an du dege Leiwer Bewosstsi vum Krich geschenkt. Du hues beweegungslose Kierper Liewen a Gefäll ginn an du dege Leiwer Bewosstsi vum Krich geschenkt. Duerch däi liichten Strale vun der Sonn, vum Allbarmhäerzegen, hues du des Stäbsatome mat siichtbarer Existenz bekleet. An duerch d'Welle vum Mier vun der Eenheet hues du des winzeg Drepse befëllt, héich ze schloen an ze dauschen. O du Allmächtegen, deens du engem Stréihallem d'Muecht vun engem Biergges an e Stäbsgärche befëlls, d'Herrlechkeet vun der stralender Sonn erëmzespigelen. Schenk eis deng zärtlech Gnod a Gonscht, fir dass mer eis erhiewen, fir denger Saach ze déngen an eis net virun de Vëlker vun der Äerd schumme mussen. Abdu'l-Bahá. Abdu'l-Bahá. Dat de Troun vum Mädchen hir Kind hues du gewellt. A wat fir eng Flut vu räichlecher Gnod hues du bewëllegt, Abdu'l-Bahá.